Syalom. Syalom. Huria ni Tuhanta, parhalado HKBP Kebayoran Baru, pasahat tabe tu hamu sude angka ruas na mandohoti parpunguan borngin uju taon di hurianta sadari on, suang songon i na mandohoti parpunguan on sian ingananta be, sadurang so tapungka parpunguanta on, martangiang na hohom ma hita. Amen. Hamu dongan na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, tama do marlas ni roha hita di tingki on, ala boi hita tolhas tu ujung ni taon 2025 on. Alani, tama do ongkuhononta. Ebenezer, rasirasa nuaeng didongani Tuhan i do hita. Manghamauliatehon asi ni roha i do hita nuaeng marpungu di gareja on. Alani i, ro ma hita tu adopanna marhitehite pujipujian, tapasangap ma goarna, taendehon ma Sangap di Jahowa. Sangap di Jahowa na sun timbul i, balga ni holongna ndang tarasam i, dilehon Anakna na sasada i, manobus hita jolma pardosa i. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapothon Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Tung dok hasuhuton na hasana i, marhite Anakna dilehonna i, mudar na durus do di hau silang i, rara pe dosanta ias dibaen i. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapothon Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Jongjong ma hamu. Dung so hasohotan holong ni roha, tu jolma pardosa asi do roha, diungkap Ho dalan laho tu banua. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapothon Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano. Amen. Bangso na mardalan di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon. Binsar do sada panondang di angka na manginani tano na nianggoman di hamatean. Maranggoman bangsom ro sian lomona di ari paporanganmu, marpahean habadiaon, songon nambur sian ampuan ni andos torang, ro do tu Ho angka paranganmu, angka na umposo. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami na tubu ni huta Betlehem. Sai pinuji ma goarmu na badia i, ala naung ditingkir Ho hami bangsom. Ditogutogu Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadomu Ho do hami na holang hian sian Ho. Mandok mauliate do hami tu Ho, ala diramoti Ho do hami mandalani taon 2025 sahat tu ujung ni taon on. Asi ma roham di hami, sai dongani ma hami manalpuhon taon on, jala patolhas ma hami mamasuhi taon 2026. Sai ajari ma hami mamilangi ariari ni ngolunami, asa tau sangap di goarmu ngolunami, jala las ni roha nang pasupasu tu na humaliang hami, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende sian Buku Ende 504. Ditogu Tuhan Jesus ahu, i do na mangapuli ahu. Di ganup dalan nang tumang, tanganna do tongtong ahu. Ditogutogu Jesus ahu, tanganna sai maniop ahu. Tongtong masiseanna ahu, paima boi husuhut holan. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parpunguan ujung taon on, na tarsurat di Psalmen 37 ayat 5, songon on ma didok disi: Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. I do sahatna. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Debata mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende sian Buku Ende 605. Ibana do rajanta i, marasiroha i na tigor i, na bonar i, parholong roha i, parholong roha i, parholong, parholong roha i. Tapaunduk ma rohanta manopoti dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, parasi roha na sumurung, di na tolhas hami tu ujung ni taon on, ro do hami tu adopanMu manopoti jala mangagungkon dosanami, angka na huula hami di bagasan ngolunami. Ari-arinami marsampuan so mangolu di bagasan hataM. Asi ma rohaM di hami, ale Tuhan, sai unang jo lalu uhum tu hami. Tangkas do dibohali hataM hami di bona taon 2025, i ma taon transformasi, asa marsitutu mangarade ngolu na marhabaruon mangadopi parhusoron ni tingki. Hape, ndang singkop dope tardundun hami pangkombasion i di tonga ni keluarga nang di huriaM. Asi ma rohaM di hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basaM dohot holong ni rohaM. Ganup ari Minggu do hutangihon hami hataM, jala huhatatandingkon hami na porsea do hami di panarihononMu di hami. Hape, ia huadopi hami panosak ni angka haporluan siapari, ganggu do rohanami jala busisaon, gabe olo madabu tu panaritaon dohot pandelean. Ale Jesus, urupi ma hami di hagaleonnami. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Hundul ma hamu. Marende hita sian Buku Ende 435. Marolopolop tondingki, ai naung ditobus Jesus i. Hamu sude pe gema i, sai las rohangku mandok i. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Hata ni Debata turpuk di hita di parpunguan ujung taon on, i ma na tarsurat di 1 Samuel bindu 7, mamungka sian ayat 2 ro di ayat 14, tajaha ma marsikat soring. Dung i olat ni ari pangulonan ni poti i di Kiriat Jearim, na nialaonna arga 20 taon lelengna, sai margudompong sandok Israel mangihuthon Jahowa. Jadi ro ma hata ni si Samuel tu sandok Israel songon on: Molo tung mulak hamu tu Jahowa sian nasa rohamuna, sai paholang hamu ma angka debata sileban sian tongatongamuna, ro di angka sombaon Astarot, Jala masihohot rohamuna tu Jahowa, jala sasada Ibana oloi ma hamu, asa dipalua hamu sian tangan ni halak Palistin. Jadi dipaholang halak Israel ma angka Baal dohot Astarot, jala sasada Jahowa dioloi nasida. Dung i ro muse hata ni si Samuel, marluhut ma sandok Israel tu Mispa, asa huondihon hamu tu Jahowa. Jadi marluhut ma nasida tu Mispa, jala ditahuai aek, diusehon muse tu jolo ni Jahowa, jala marpuaso nasida sadari na i, angka ninna huhut disi: Nunga mardosa hami dompak Jahowa, asa si Samuel do manguhum halak Israel di Mispa. Alai dung dibege halak Palistin naung marluhut halak Israel di Mispa, nangkok ma angka raja tu halak Palistin dompak Israel. Jadi dung dibege halak Israel barita i, mabiar ma nasida maradophon halak Palistin. Jadi ninna halak Israel ma tu si Samuel: Unang ma ho mansohot manjoujou tu Jahowa Debatanta mangondihon hami, asa dipalua hami sian tangan ni halak Palistin. Jadi dibuat si Samuel ma anak ni birubiru sada oncor manusu, jala hibul dipelehon tu Jahowa bahen peleon situtungon. Huhut hujou si Samuel tu Jahowa mangondihon Israel, gabe dialusi Jahowa ibana. Dung i uju mamelehon pelean situtungon i si Samuel, marrogoman ma ro halak Palistim laho marmusu dompak Israel. Alai mangkuling ma ronggur mansai gogo sadari na i dibahen Jahowa mangalo halak Palistim, gabe guntur nasida laos talu maradophon Israel. Jadi ruar ma angka baoa ni Israel sian Mispa, jala dilele halak Palistim, jala ditaruhon nasida sahat ro tu toruan ni Bettar. Dung i dibuat si Samuel ma sada batu, jala dipatindang di holang-holang ni Mispa dohot Sen, jala dibahen goarna Ebeneser, jala ninna do: Rasirasa nuaeng diurupi Jahowa do hita. Jadi tarjempol ma halak Palistin, jala ndang be ro nasida ni Israel, jala sai dialo tangan ni Jahowa do halak Palistin saleleng mangolu si Samuel. Jadi mulak ma tu Israel huta angka na nilahang ni halak Palistim sian Israel, olat ni Ekron sahat ro tu Gat. Nang angka luat humaliang i dirampas Israel sian tangan ni halak Palistim, gabe mardemak ma Israel tu halak Amori. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala niompeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende 763. Molo Jesus donganmi, las roham, Jesus i pangurupim, las roham. Hot haporseaonmi dohot pasti rohami, saleleng ni ngolumi, las roham. Las roham, las roham, mardongankon Jesus i, las roham. Marsinondang ma di ho bintang pangkirimon i, mardongankon Jesus i, las roham. Molo Jesus donganmi, las roham, jagaonna tondimi, las roham. Tiruonna na tongtong dame nang holongna i, saleleng ni ngolumi, las roham. Las roham, las roham, mardongankon Jesus i, las roham. Marsinondang ma di ho bintang pangkirimon i, mardongankon Jesus i, las roham. Tahatindangkon ma porseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa, I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pangomoan ni si Pilatus, tuatua ni toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa. Na mangoli parboru na so tudosan i, disi ma Ibana pamulak suhut tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot hangoluan na so ra suda. Boaboa manang sunggulsunggul di hita. Parjolo, parpunguan parsirangan ni taon 2025-2026 pukul 00. Ari Kamis, tanggal 1 Januari 2026, pukul 00 WIB, i ma kebaktian taon baru 2026. Dipangido tu sude keluarga asa tapatupa partangiangan di bagasta be. Jala papungu pelean do hita di ganup rumah tangga, jala mandok mauliate tu Tuhan i, tapasahat ma tu huria. Buku acara boi ma tajalo di meja satpam. Paduahon, di ari Kamis 1 Januari 2026, dipatupa hurianta do kebaktian taon baru masuk pukul 9 manogot. Patoluhon, persembahan. Persembahan andorang so jamita mardalan do 1A, 1B dohot 2. Dung sidung jamita mardalan do mandurung tu jolo tu kegiatan Natal dohot Taon Baru hurianta. Songon i ma boa sunggulsunggul di hita, tabege ma pujipujian sian sektor Godung. Debata, ndang tadingkononku Ho Tuhanki, Ho Jesus Sipangolu ahu. Puji, sai puji Debata. Puji, sai puji Debata. Ndang tadingkononku Ho Tuhanki, Ho Jesus Sipalua ahu, Ho Jesus Sipangolu ahu, Ho Jesus Sipangolu ahu. Sonang situtu rohangki dibahen Tuhan Jesus i. Malua do ahu, dame rohangki, dung Jesus mangingani di ahu. Ndang sai do sude dosangki dibahen muda ni Jesus i. Alani i sai pos rohangki, rap Jesus i. Marolopolop do rohangki, marlas roha do nang tondingki. Mauliate di Tuhan i, denggan dibahen sasude. Marolopolop do rohangki, marlas roha do nang tondingki. Martua ahu, dame rohangki, dung Jesus mandongani ahu. Martua ahu, dame rohangki, dung Jesus mangingani ahu. Pasahat barita jujur taon manang Bericht. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Hujaha hami ma di hita Bericht, barita jujur taon, berita akhir tahun 2025. Amang inang yang kami hormati, Bericht kita berjumlah halaman 167 halaman. Jadi, yang akan kami sampaikan adalah yang menjadi garis besar atau resume dari Bericht yang telah kita laksanakan sepanjang tahun 2025 ini. Yang kedua, berita pelayanan ini sudah disampaikan pada rapat huria yang dilaksanakan pada tanggal 21 Desember yang lalu. Jadi, kami mohon amang inang semua sabar untuk mengikuti garis besar dari berita akhir tahun, berita jujur taon gereja kita HKBP Kebayoran Baru. Yang pertama, pendahuluan. Puji dan syukur kita naikkan ke hadirat Tuhan kita Yesus Kristus, Sang Raja Gereja, yang senantiasa memelihara kehidupan kita dan mempercayakan pelayanan ini kepada kita, pelayan pertohonan, bersama-sama dengan anggota jemaat dapat bahu-membahu dalam kegiatan tri tugas panggilan gereja yang kita laksanakan selama tahun 2025 ini. Dalam laporan kegiatan pelayanan ini, kami menuliskan hal-hal yang telah kita laksanakan sesuai dengan program kerja tahun 2025, apa yang telah kita capai, dibandingkan dengan kegiatan pelayanan tahun 2024 yang lalu, yang disampaikan sebagai pelayanan gereja yang dinamis dan berkembang untuk pelayanan selanjutnya. Yang kedua, ibadah Minggu. Kegiatan-kegiatan peribadatan seperti ibadah Minggu, partangiangan sektor, sermon-sermon kategorial, dan parhalado dapat berjalan dengan baik. Adapun ibadah Minggu yang dilaksanakan selama tahun 2025 adalah sebagai berikut. Kebaktian Minggu ada tujuh kegiatan ibadah Minggu. Kebaktian Minggu berbahasa Batak di Gereja Besar pukul 8. Kebaktian Minggu berbahasa Indonesia di Gedung Serbaguna A pukul 8. Kebaktian anak sekolah Minggu di Serbaguna B pukul 8. Kebaktian remaja di Serbaguna C pukul 8. Dan kebaktian Minggu berbahasa Indonesia di Gereja Besar pukul 10.30, dan kebaktian Minggu berbahasa Indonesia di Gereja Besar Pulben. Dari data statistik yang mengikuti ibadah Minggu pada tahun 2025 ini dibandingkan dengan tahun 2024, ada kenaikan 5% peserta mengikuti ibadah dalam keenam kegiatan kebaktian tersebut. Mudah-mudahan yang 5% ini setidaknya akan naik pada tahun 2026 yang akan datang. B, pelayanan kategorial dan sermon. Sermon guru sekolah minggu via Zoom setiap hari Selasa. Sermon pendamping remaja via Zoom setiap hari Jumat pukul 19.30. Sermon PA remaja setiap hari Sabtu pukul 15. Sermon PA pemuda setiap hari Sabtu jam 18 sampai selesai. Sermon lansia satu kali dua minggu setiap hari Selasa masuk pukul 11 sampai selesai. Sermon inahanna satu kali dua minggu setiap hari Selasa masuk pukul 11 sampai selesai. Sermon seksi perempuan setiap hari Sabtu jam 13.00 WIB sampai selesai. Sermon seksi bapa setiap hari Jumat jam 18.30 sampai dengan selesai. Sermon persekutuan keluarga muda atau PKM sekali dua bulan. Di samping itu masih ada latihan paduan suara, yaitu setiap hari Minggu setelah selesai ibadah jam 8, latihan paduan suara ama dan paduan suara sektor Satahi. Demikian juga setiap hari Minggu setelah selesai ibadah jam 8 ada latihan paduan suara sektor Marsada. Setiap hari Sabtu latihan paduan suara ama Saroha jam 19. Setiap hari Senin latihan paduan suara sektor Saroha pukul 16. Setiap hari Senin latihan paduan suara sektor Godung jam 19.30 sampai selesai. Setiap hari Selasa latihan paduan suara Hanna jam 13 sampai selesai. Setiap hari Rabu jam 9 di gereja paduan suara Kezia. Setiap hari Rabu jam 10 di gedung Serbaguna A paduan suara Serapim. Setiap hari Rabu pukul jam 18 latihan paduan suara sektor Sion. Setiap hari Rabu jam 18 latihan paduan suara Sauduran di Serbaguna C. Setiap hari Rabu pukul 13 sermon seksi perempuan. Setiap hari Sabtu jam 18 latihan paduan suara pemuda. Pembinaan dan pengajaran C. Setiap hari Kamis 17 sampai dengan 18.50 ada belajar calon sintua. Dan setiap hari Kamis jam 19.00 sermon parhalado. Sekali tiga bulan sermon parhalado seresort Kebayoran. Yang kelima, pengajaran terhadap anak-anak pelajar sidi dilaksanakan setiap hari Sabtu dan Minggu, masuk jam 13.30 di gedung Serbaguna A. Bagian D, latihan musik. HKBP Kebayoran Baru dan melalui seksi musik melaksanakan pelajaran seperti piano, biola, musik tiup, gitar, tagading, gondang Batak. Semuanya dikoordinasikan seksi musik dan mengadakan latihan di gereja dan ruangan lainnya. E, Sekolah Alkitab. HKBP Kebayoran Baru telah membuka kelas sekolah Alkitab bagi anggota jemaat yang terbuka untuk melayani orang yang sakit, buruh, masyarakat marginal, yang dipenjara, dan yang lain-lain. Sekolah Alkitab telah dilaksanakan sebanyak dua gelombang dengan mengundang dosen-dosen teologi dari STFT Jakarta dan dari pendeta-pendeta HKBP yang berpengalaman di bidangnya untuk memperlengkapi anggota jemaat. Adapun peserta gelombang pertama sebanyak 50 orang dan gelombang kedua sebanyak 40 orang. Tuhanlah yang memampukan warga jemaat untuk mengemban tugas pelayanan ini pada tahun-tahun yang akan datang. F, bimbingan dan konseling. Bimbingan dan konseling yang dilakukan di gereja kita menyangkut empat bagian. Yang pertama, pranikah, disesuaikan dengan waktunya. Yang kedua, baptisan kudus, juga disesuaikan dengan waktu pelaksanaan baptisan kudus di gereja kita. Konseling pribadi disesuaikan dengan waktunya sebagaimana kebutuhan jemaat yang datang di gereja kita. Dan yang keempat, pelayanan terhadap orang sakit yang disesuaikan dengan waktunya, bekerja sama dengan Dewan Marturia dan Dewan Diakonia. Nanti akan kami sampaikan pada waktu menyampaikan pelayanan Marturia dan Diakonia. Yang ketiga, pertangiangan sektor. Ibadah pertangiangan sektor berjalan dengan baik di enam sektor HKBP Kebayoran Baru, yaitu sektor Godung, sektor Marsada, sektor Saroha, sektor Satahi, sektor Sauduran, dan sektor Sion. Pertangiangan sektor ini dilaksanakan sekali satu bulan, bertempat di gedung Serbaguna A atau di gereja atau Serbaguna B, sesuai dengan pemakaian ruangan yang ada di gereja. Pertangiangan sektor juga dipilih dari antara warga jemaat yang menjadi tuan dan nyonya rumah, yang terdiri dari beberapa keluarga, agar meringankan biaya yang dibutuhkan. Adapun statistik yang mengikuti ibadah pertangiangan diberi kita ada 55 kali pertangiangan dilaksanakan di gereja kita. Kami tidak perlu membacakan yang menjadi tuan rumah, Amang Inang, karena sangat banyak sekali yang menjadi tuan rumah pertangiangan sektor di gereja kita. Yang keempat, pelajar sidi. Sejak hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 telah dimulai penerimaan dan pertemuan pertama antara pelajar sidi tahun ajaran 2025-2026 dengan orang tua pelajar sidi yang bertempat di Serbaguna B. Dalam pertemuan pertama telah disepakati bahwa kehadiran pelajar sidi di kelas minimal 80% dari pertemuan agar dapat mengikuti ujian akhir sebelum sidi. Demikian juga telah dibentuk perwakilan orang tua bersama dengan pengajar sidi. Adapun peserta pelajar sidi saat ini sebanyak 21 orang. Direncanakan mereka akan lepas sidi pada bulan Juni 2026 yang akan datang. Dan mereka wajib mengikuti kebaktian di ibadah remaja bersama anak-anak yang telah sidi bulan Juli 2005 yang lalu. Yang kelima, sermon-sermon persiapan pelayanan. Sermon-sermon persiapan pelayanan yaitu sermon parhalado untuk membahas firman Tuhan yang akan disampaikan dalam ibadah Minggu, serta membicarakan kegiatan dan evaluasi pelayanan agar semakin baik. Dalam sermon juga dibicarakan pelaksanaan kegiatan yang tidak masuk dalam program kerja, tetapi menjadi kebutuhan yang harus secepatnya mendapatkan persetujuan untuk dilaksanakan. Jumlah rata-rata yang mengikuti sermon parhalado sebanyak 27 orang, dan dalam sermon parhalado juga dibicarakan pengangkatan panitia kegiatan dan hal-hal yang dirasakan perlu untuk dilaksanakan. Sermon guru sekolah minggu dilaksanakan setiap Selasa mulai jam 19.30, dipimpin oleh pelayan penuh waktu. Hingga saat ini secara umum sermon guru sekolah minggu dilaksanakan secara online berhubungan kemacetan dan jarak yang harus ditempuh ke gereja. Tahun 2025 ini telah dilaksanakan penambahan guru sekolah minggu dari anggota jemaat dan telah mendapatkan pelatihan bagi guru sekolah minggu sebanyak 21 orang. Jumlah kehadiran sermon guru sekolah minggu sebanyak 18 orang. Dan dari 33 orang guru sekolah minggu. Sermon pendamping remaja. Setiap hari Jumat mulai 19 WIB dilaksanakan sermon pendamping remaja melalui Zoom untuk mempersiapkan pendamping remaja mengajar di kelas. Kelas remaja tiga kelas dan diasuh oleh pendamping remaja sebanyak 10 orang. Yang keenam, ibadah kasual. Ibadah kasual adalah ibadah-ibadah yang tidak dimasukkan dalam program kerja pelayanan, tetapi sifatnya kasual, seperti ibadah ulang tahun, ulang tahun pernikahan, ibadah syukuran memasuki rumah, mangongkal holi, dan lain-lain. Semua kegiatan ini dilayani oleh parhalado, baik di gereja maupun di suatu tempat yang disediakan jemaat yang bersangkutan. Tujuh, ibadah partupolon. Ibadah partupolon dilaksanakan di Gereja HKBP Kebayoran Baru sebagai bagian yang sudah melekat untuk anggota jemaat yang akan menikah sesuai dengan aturan peraturan HKBP. Dan setelah partupolon akan dilanjutkan dengan bimbingan pranikah sebanyak tiga kali pertemuan atau sesuai dengan kebutuhan sebelum pernikahan. Pemberkatan nikah. Yang delapan, ibadah pemberkatan nikah. Ibadah pemberkatan nikah dilaksanakan bagi anggota jemaat yang akan melangsungkan pernikahan dengan mengacu kepada aturan yang berlaku di HKBP. Sebelum pemberkatan nikah dilaksanakan, sebelumnya bimbingan pranikah sebanyak tiga atau empat kali sesuai dengan kebutuhan. Yang kesembilan, mutasi pelayan penuh waktu. Sesuai dengan surat keputusan dan ketetapan Ephorus HKBP pada hari Minggu tanggal 30 November 2025, telah dilaksanakan pisah sambut kepada Pendeta Liston Butarbutar, S.Th., M.A., yang telah mutasi menjadi pimpinan Jemaat HKBP Resort Tanah Tinggi, Distrik 8 DKI Jakarta, dan menyambut Pendeta Ronald Manalu, M.Th., yang pindah dari HKBP Ujung Menteng menjadi pendeta resort di HKBP Resort Kebayoran. 10, pelayanan kantor dan konseling. Dalam rangka kesiapan pelayanan, para pelayan penuh waktu yang ada di HKBP Kebayoran Baru bersama dengan Pendeta Resort Kebayoran telah dilaksanakan pelayanan kantor sekaligus juga pelayanan terhadap warga jemaat yang membutuhkan pelayanan khusus, seperti konseling pranikah, prabaptis, sidi khusus, konseling pribadi atas pergumulan yang dialami oleh warga jemaat. Di samping pelayanan rutin, sermon kategorial pada siang hari juga dilaksanakan pelayanan berkunjung keluarga atau pelayanan keluar, tetapi dengan posisi ada seorang pendeta setiap saat siap melayani jika ada yang berkunjung ke kantor. 11, perkunjungan terhadap warga jemaat. Demikian juga dengan perkunjungan terhadap warga jemaat yang membutuhkan sesuai dengan kebutuhan dan pergumulan jemaat, termasuk mengunjungi jemaat yang selama ini tidak hadir dalam ibadah karena sudah tua dan tergantung kepada anak. Juga dengan perpindahan domisili di luar Jakarta. Telah diprogramkan Kamis dan Jumat kunjungan berdasarkan usulan dari sintua sektor. 12, tim doa dan koordinasi pelayanan se-Resort Kebayoran. Setiap hari Selasa dilaksanakan doa bersama oleh tim doa yang ada di HKBP Kebayoran Baru bersama-sama dengan pelayan penuh waktu yang ada di Resort Kebayoran. Setelah doa bersama selesai, dilanjutkan dengan koordinasi pelayanan serta evaluasi pelayanan seminggu yang lalu yang telah dilaksanakan di Resort Kebayoran. Semuanya, puji Tuhan, berjalan dengan baik. 13, siasat gereja. Selama tahun 2026 ada dilaksanakan RPP atau Ruhut Parmahan Paminsangon yang dilaksanakan kepada tiga orang. Dan setelah dilaksanakan siasat gereja, dilanjutkan dengan proses konseling penerimaan kembali, diterima menjadi anggota jemaat kita. Yang ke-14, kunjungan pelayanan terhadap orang sakit via Zoom. Pelayanan perkunjungan terhadap orang sakit ini dilaksanakan oleh gereja melalui pendeta maupun bersama-sama dengan sintua sektor dan seksi sosial. Semuanya dapat berjalan dengan baik, berupa kunjungan besuk ke rumah sakit maupun ke rumah warga jemaat yang sakit. Bagi yang sudah sakit menahun juga dilaksanakan pelayanan doa via Zoom, dilaksanakan setiap bulan, serta penguatan bagi yang sudah pulang dari rumah sakit. 15, pelayanan terhadap yang berduka. Pelayanan terhadap yang berduka juga dilaksanakan dengan baik, dan peranan sintua sektor dalam memberi topangan sangat besar sekali dan penguatan bagi keluarga yang berduka. Mulai membantu mengurus dari rumah sakit sampai rumah duka hingga penguburannya. Bahkan ada juga yang sampai mengurus peti jenazah, dan jika ada yang dikebumikan di luar kota atau bona pasogit, berusaha untuk memfasilitasinya. Kiranya Tuhan memberikan kekuatan dan sukacita dalam pelaksanaan pelayanan ini dan menjadi berkat bagi kehadiran kita. 16, pelayanan perjamuan kudus terhadap yang sakit. Perjamuan kudus terhadap yang sakit di rumah sakit. Pelayanan perjamuan kudus di rumah sakit dilaksanakan sesuai dengan permintaan keluarga. Pelayanan perjamuan kudus terhadap jemaat yang sakit menahun dilaksanakan dua kali dalam setahun, yaitu pada saat Natal dan Paskah. Pelayanan ini dilaksanakan di rumah anggota jemaat. Pelayanan terhadap orang sakit dalam rangka hari ulang tahun ke-74 Gereja GPU Kebayoran Baru dan Pesta Gotilon dilaksanakan oleh panitia bersama dengan parhalado melalui perkunjungan rumah tangga. 17, pelayanan ke Rumah Sakit Primer Bintaro. Sejak tahun 2023 yang lalu telah dilaksanakan kerja sama pelayanan antara HKBP Kebayoran Baru dengan Rumah Sakit Primer Bintaro. Adapun kerja sama ini sifatnya untuk melayani. HKBP Kebayoran Baru bersedia melayani melalui berdoa dan meneguhkan iman pasien yang dirawat di Rumah Sakit Primer Bintaro yang dijadwalkan setiap hari Kamis 2 minggu sekali. Dan pihak Rumah Sakit Primer Bintaro memberikan edukasi tentang kesehatan dalam bentuk memberikan narasumber kepada Gereja GPI Kebayoran Baru sesuai dengan topik yang kita perlukan dan butuhkan. Kerja sama ini akan terus kita lanjutkan untuk waktu yang akan datang. 18, kunjungan gerejawi. Kunjungan gerejawi dilaksanakan masing-masing kategorial sesuai dengan program kerja dan kebutuhan kategorial itu sendiri. Yang pertama, kunjungan seksi perempuan ke gereja, yaitu Gereja HKBP Cimahi Jalan Rura, kunjungan paduan suara Glorious Choir ke HKBP Pamulang, paduan suara Inahanna ke HKBP Tridharma, paduan suara Sektor Sion ke HKBP Jati Asih, paduan suara Ester ke HKBP Bakom Cileungsi, paduan suara Kezia ke HKBP Cinere. Yang ketiga, kunjungan punguan ama, Pilgrim Toba, Pilgrim to Batak Land dengan memberi bantuan ke HKBP Persiapan HKBP Siorbo, dan yang kedua, kunjungan ke HKBP Lumban Suhi-Suhi yang di Distrik 7 Samosir. 19, menerima kunjungan gerejawi. HKBP Kebayoran Baru juga menerima kunjungan gerejawi dari gereja-gereja lain, seperti yang pertama, kunjungan gereja HKBP Grand Wisata Resort Mustika Jaya Bekasi. Yang kedua, kunjungan Sekolah Tinggi Filsafat Teologia Jakarta. Dan yang ketiga, kunjungan Immanuel Choir. 20, bantuan dana dari pemerintah. Tahun 2025 ini, HKBP Kebayoran Baru menerima bantuan hibah dan bantuan operasional tempat ibadah atau BOTI oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta. 21, panitia Pesta HUT ke-74 dan Pesta Gotilon. Panitia Pesta HUT 74 dan Gotilon 25 ini berjalan dengan baik dengan pelayanan yang telah dilaksanakan di gereja kita. 22, sintua pensiun. Sesuai dengan aturan peraturan HKBP tahun 2002, setelah amandemen keempat, bahwa seorang penatua akan menjalani pensiun setelah berumur 65 tahun. Maka tahun 2025 ini HKBP Kebayoran Baru telah memberangkatkan pensiun terhadap satu, Inang Sintua Riri boru Simarmata tanggal 9 Maret 2025. Yang kedua, Inang Sintua Susana Posma Irawati boru Situmorang pada Minggu tanggal 23 Maret 2025. 23, Komisi Beasiswa HKBP Kebayoran Baru. Hingga saat ini HKBP Kebayoran Baru mempunyai anak asuh mulai dari anak anggota jemaat, pegawai, dan juga mahasiswa yang kuliah di Persemaian STT, Persemaian HKBP. Untuk anak SD ada tujuh orang, untuk anak SMP ada dua orang, untuk anak SMA ada dua orang. Anggota jemaat HKBP Tridharma delapan orang, mahasiswa Sekolah Tinggi Teologia 11 orang, mahasiswa Sekolah Tinggi Bibelvrouw atau STB, dua orang, mahasiswa Sekolah Tinggi Guru Huria atau STGH, empat orang, mahasiswa Sekolah Tinggi Diakones atau STD, dua orang. Semua dananya berhasil dikumpulkan oleh Komisi Beasiswa HKBP Kebayoran Baru. 24. Panitia Jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Target panitia jubileum di samping kegiatan syukur, aksi sosial, juga pengadaan dua unit rumah pendeta HKBP Kebayoran Baru yang selama ini satu orang pendeta tinggal di Jalan Damai Raya nomor 108 Cipete Utara. Berhubung HKBP Gandaria menjual rumah pendeta yang dibangun bersama dulu oleh Resort Kebayoran, di mana perjanjiannya bahwa satu unit rumah yang ada di sana untuk tempat tinggal pendeta HKBP Kebayoran Baru dan satu unit rumah tempat tinggal pendeta Kebayoran Gandaria, serta satu orang pendeta tinggal di Jalan Hidup Baru yang sudah kurang layak akibat sulitnya transportasi di dalam gang. Dan hari ini panitia jubileum kita sudah bekerja dan pembangunan kedua unit nanti akan dilaporkan oleh MP kita, Majelis Perbendaharaan, tentang aset di gereja kita. Kesimpulan dan saran. Marilah kita bersama-sama memadukan segala kekuatan, potensi yang ada kita laksanakan bersama untuk bertumbuh bersama dalam iman, agar tugas orang percaya menjadi garam dan terang dunia dapat tercipta. Demikian juga visi HKBP menjadi berkat bagi dunia dapat kita laksanakan. Amang inang, menyangkut tentang berita pelayanan program di tiga dewan, koinonia, marturia, dan diakonia, sebagaimana telah disampaikan dalam rapat huria dan telah mendapat evaluasi dan telah mendapat motivasi juga untuk menyusun program untuk tahun 2026. Semoga semua program itu dapat berjalan dengan baik dan semua evaluasi yang telah disampaikan dalam rapat huria yang menyangkut Dewan Koinonia di tujuh seksi dan juga di Dewan Marturia yang menyangkut tentang pelayanan seksi musik di gereja kita, pelayanan ke rumah sakit, dan pelayanan ke kaum marginal, dan yang lainnya, dan juga program diakonia seksi-seksi yang menaungi seksi sosial, seksi kesehatan, seksi pendidikan, dan seksi kemasyarakatan. Demikian juga Limbang boleh berjalan nanti dilaksanakan tahun 2026 yang akan datang, dengan catatan dan masukan yang sangat penting, berharga untuk dilaksanakan bersama untuk membangun tubuh Kristus melalui persekutuan di gereja kita. Yang ketujuh Romawi, nanti berita keuangan di gereja kita secara khusus nanti akan disampaikan oleh amang bendahara gereja kita setelah berita atau berita jujur tahun ini saya sampaikan. Demikian juga menyangkut tentang penataan keuangan di gereja kita dan aset yang ada di gereja kita akan disampaikan oleh Majelis Perbendaharaan. 11 penutup. Demikianlah brih laporan pelayanan dan keuangan HKBP tahun 2025 dan sekaligus menjadi berita pelayanan yang telah kita laksanakan di Gereja HKBP Kebayoran Baru pada tahun 2025 ini. Kiranya Tuhan memberkati seluruh jemaat dan pelayan parhalado di Gereja HKBP Kebayoran Baru ini dan memberikan hikmat kebijaksanaan sehingga dalam pelayanan ke depan di tahun 2026 dalam menyongsong tahun transformasi dengan topik pengajaran iman di tengah-tengah keluarga dapat berjalan dengan baik sebagaimana Tuhan kehendaki untuk membangun gerejanya di gereja kita HKBP Kebayoran Baru ini. Bagi Dialah hormat dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Jakarta, 31 Desember 2025, Pendeta HKBP Resort Kebayoran, Uluan Huria HKBP Kebayoran Baru, Pendeta Ronald Manalu, M.Th. Mauliate ma di hita, saonari hupasahat hami ma tu majelis pemberanda MP, songon i ma dohot bendahara. Kita lanjutkan dengan berita jujur tahun untuk bagian keuangan. Horas. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan puji dan syukur atas berkat dan karunia penyertaan Tuhan Allah kepada kita, sehingga sampai saat ini, di penghujung tahun saat ini, kita dalam keadaan sehat. Saya berdiri di sini sebagai bendahara huria akan menyampaikan garis besar keuangan gereja kita sampai dengan hari ini sebagai berikut. Yang pertama, keuangan gereja kita tahun 2025 ini mengalami penurunan kas sebesar 959 juta. Penurunan kas ini disebabkan oleh adanya defisit sebesar 459 juta dan juga terdapat pinjaman dari panitia Jubileum sebesar 500 juta. Penerimaan huria gereja kita dianggarkan sebesar 4,9 miliar. Namun realisasi penerimaan hanya tercapai sampai saat ini sebesar 3,4 miliar. Walaupun target tidak tercapai, tetapi beberapa pos penerimaan huria mengalami peningkatan dalam hal penerimaan dari yang dianggarkan. Di mana di antaranya yang mengalami kenaikan persembahan poti parasian dan perpuluhan jemaat. Nanti dapat kita lihat pada berih yang telah diterbitkan. Pengeluaran huria gereja secara keseluruhan adalah sebesar 3,9 miliar dari yang dianggarkan sebelumnya 4,9. Ini juga dapat kita lihat nanti di berih. Kemudian mengenai rumah dinas pendeta taringot tu parartaon. HKBP Kebayoran Baru memiliki dua orang pendeta fungsional yang selama ini tinggal di Jalan Damai dan Jalan Hidup Baru beserta keluarga. Selanjutnya, gereja melalui panitia Jubileum berencana untuk melakukan pengadaan dua unit rumah pendeta. Berikut informasi terakhir terkait rumah Jalan Damai dan Jalan Hidup Baru. Rumah tinggal Jalan Damai, rumah yang selama ini ditinggali oleh pendeta fungsionaris HKBP Kebayoran Baru adalah milik HKBP Gandaria seperti yang disebutkan Amang Pendeta tadi. Namun karena HKBP Gandaria bermaksud menjual, HKBP Kebayoran Baru harus mencari tempat tinggal sementara menunggu rumah dinas yang sedang dibangun oleh panitia Jubileum siap untuk ditinggali. Atas kebaikan dari oleh seorang jemaat dari satu keluarga yang merupakan jemaat HKBP Kebayoran Baru, pendeta untuk sementara bisa tinggal di apartemen milik jemaat tersebut sampai bulan Desember 2025. Namun karena rumah yang direncanakan akan ditinggali oleh pendeta tersebut belum selesai, kita berencana, kita diberi kesempatan untuk menggunakannya sampai bulan Juni 2026. Diharapkan rumah dinas pendeta sudah selesai dan bisa ditempati pada bulan Juli 2026. Rumah tinggal di Jalan Hidup Baru. Mengingat rencana gereja akan melakukan pengadaan dua unit rumah dinas untuk pendeta fungsional, gereja dengan persetujuan jemaat bermaksud untuk menjual rumah yang berada di Jalan Hidup Baru. Di samping untuk efisiensi, penjualan rumah ini juga bertujuan untuk membantu panitia Jubileum untuk pengadaan rumah dinas. Akhirnya, berdasarkan rapat jemaat pada tanggal 21 Desember 2025, disetujui rumah tersebut dijual kepada Pendeta Luhut Simbolon yang selama ini melayani di HKBP Kebayoran sebagai pendeta fungsional. Rumah tersebut disetujui untuk dijual dengan harga 1 miliar rupiah, dengan catatan pajak penghasilan dan biaya notaris menjadi tanggungan dari pembeli. Yang keempat, saldo akhir keuangan gereja kita adalah sebesar 1,5 miliar rupiah. Demikian kami sampaikan laporan keuangan huria kita dan kami mengucapkan terima kasih atas bantuan dan kerja sama jemaat selama ini. Dan pada kesempatan ini kami mohon maaf apabila ada kekurangan yang telah kami lakukan selama ini di dalam pelayanan kami. Semoga Tuhan Yesus menambahkan berkat yang melimpah kepada kita semua, dan kita semua diberi kesempatan untuk melakukan yang terbaik untuk meninggikan nama Tuhan Yesus melalui gereja yang kita cintai bersama ini. Horas buat kita semua dan selamat tahun baru 2026. Tuhan Yesus memberkati. Mangihut mandok hata mewakili ruas ni huria. Syalom. Amanami, inanami, amang pendeta, amang parhalado, inang parhalado, tahbisan dan non-tahbisan, dohot sude ruas na mandohoti ibadah di bagasan tingki on. Parjolo, minta maaf, saya merasa tidak pantas untuk mewakili ruas, tetapi karena diminta oleh panitia, saya memenuhi. Oleh karena itu, mohon izin kepada amang inang, saya diperkenankan untuk menyampaikan sepatah dua kata, dan kalaupun kurang berkenan, mohon dimaafkan. Pertama, kita mengucap syukur dan terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Pengasih atas kesempatan yang diberikan kepada kita semua, sehingga kita bisa berkumpul, bersekutu, dan beribadah menyambut malam tahun baru pada sore hari ini. Yang kedua, mengucap syukur dan terima kasih atas berkat dan perlindungan-Nya kepada kita semua selama tahun 2025 ini. Kesempatan diberikan kepada kita ruas untuk beribadah, bersekutu, dan untuk saling melayani. Pada kesempatan baik ini, kami menyampaikan syukur dan terima kasih atas penggembalaan Amang Pendeta Ronald Manalu dan sebelumnya Amang Pendeta Liston Butarbutar, Amang Pendeta Luhut Simbolon, dan Amang Pendeta Ferdinand Hutabarat. Terima kasih juga kepada parhalado tahbisan dan non-tahbisan yang telah membimbing kami ruas huria ini untuk selalu berusaha untuk setia di jalan Tuhan. Tak lupa juga terima kasih kepada seluruh karyawan, karyawati Gereja HKBP Kebayoran Baru yang dengan sungguh-sungguh sudah bekerja sepanjang tahun ini untuk melayani ruas. Selanjutnya, marilah kita merefleksikan, merenungkan apa yang kita sudah jalani dan alami selama tahun 2025 ini. Tentu kita telah mengalami berbagai hal dan peristiwa, baik yang menyenangkan maupun yang menyusahkan, berbagai suka dan duka, tantangan dan pergumulan. Namun satu hal yang pasti, Tuhan tetap setia dan membawa kita menjalani dan melewati semuanya. Kita berkesempatan untuk berkumpul bersekutu sebagai jemaat, untuk beribadah, berdoa, dan melayani Tuhan selama satu tahun ini. Terakhir, kami ingin menyampaikan pengharapan. Semoga tahun 2026 ini membawa kita lebih dekat kepada Tuhan dan kita diberi kekuatan untuk menjadi garam dan terang dunia, menjadi saksi Kristus di dunia ini. Kita berdoa, kiranya Tuhan menyertai dan membimbing kita semua di dalam memasuki dan menjalani tahun yang akan datang. Mari kita untuk terus berpegang pada janji Tuhan, "Aku akan selalu menyertaimu sampai akhir zaman." Matius 28 ayat 20. Sebagai akhir kata, kami menutup sambutan ini dengan umpasa. Parjolo, nunga mupat taluktuk, nunga sega gadu-gadu. Naeng salpu ma taon na buruk 2025, naeng ro ma taon baru 2026. Demban do napuran na niantuk ni boru ni raja. Molo adong angka pangalaho na lobi hurang di taon 2025, talupahon ma i sian bagasan roha. Asa tinaba ma hau toras, bahen sopo di balian. Luhut ma hita gabe jala horas, sai tiur-tiur nang angka pansarian. Sekian dan terima kasih. Selamat jelang tahun baru. Tuhan memberkati kita semua. Mangihut mandok hata mewakili parhalado. Di hamuna amanami, inanami, di hita saluhutna. Parjolo, selamat hari Natal ma di hamuna saluhutna, horas. Huria na dihaholongi Tuhan Jesus Kristus, amanami, inanami naposo bulung, sude hita na pungu di tingki on. Hami mewakili parhalado, i ma mandok hata di parpunguan ujung taon 2025 di tingki on. Mauliate ma parjolo dipasahat rohanta tu Tuhanta Debata pardenggan basa i. Di siala denggan ni basana dohot asi ni rohana, na tongtong mandongani hita saluhutna, gabe boi hita sahat tu tingki on, i ma ujung taon 31 Desember 2025. Lobi hurang 7 jom nai, taripar ma hita tu taon na imbaru, 1 Januari 2025, 26. Jemaat yang kami kasihi, tak terasa, satu tahun perjalanan telah kita lalui. Tahun ini penuh dengan dinamika, keberhasilan dan tantangan, tawa, tangis atau suka dan duka. Namun di setiap langkah, kita dapat bersaksi bahwa Tuhan Yesus sungguh amat baik dan setia menyertai gereja-Nya. Kami sebagai parhalado HKBP Kebayoran Baru ingin menyampaikan beberapa hal. Yang pertama, ucapan syukur atas penyertaan Tuhan. Mari kita naikkan syukur atas segala pertolongan Tuhan yang memungkinkan kita bertahan dan melewati tahun ini, baik dalam kehidupan pribadi maupun dalam pelayanan gereja. Yang kedua, apresiasi untuk jemaat. Parhalado mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh jemaat, ketua dewan, ketua sektor, panitia Natal, panitia Jubileum, seksi-seksi kategorial, song leader, pemusik, multimedia, dan semua pihak yang telah melayani dengan penuh dedikasi, mengorbankan waktu, tenaga, dan pikiran untuk kemajuan pelayanan di gereja kita. Kebersamaan dan dukungan semua pihak adalah kekuatan luar biasa yang membangun persekutuan kita. Yang ketiga, menyongsong tahun baru. Saat kita menutup lembaran tahun 2025 ini, mari kita songsong tahun baru 1 Januari 2026 dengan penuh iman dan harapan. Kita percaya bahwa Tuhan yang sama yang memimpin kita di tahun ini juga akan menyertai kita di masa mendatang. Firman Tuhan menguatkan kita. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Jangan kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau ke mana pun engkau pergi. Yosua 1 ayat 9. Mari kita terus membangun relasi yang kuat satu dengan yang lain, saling mengasihi dan berperan aktif dalam persekutuan, kesaksian, dan pelayanan sesuai talenta kita miliki. Amanami, inanami, naposobulung, sude hita na pungu dison. Hami parhalado ndang tardok so adong na hurang lobi pangulaon pelayanannami di na manipat sataon bolon on. Sengaja atau tidak sengaja, saat ini mewakili seluruh parhalado memohon maaf apabila ada kekurangan atau kesalahan selama satu tahun pelayanan ini. Kiranya damai sejahtera Kristus senantiasa memenuhi hati dan rumah tangga kita. Selamat menyambut tahun baru 1 Januari 2026. Tuhan Jesus Kristus ma na mandongani hita, mamasumasu hita di ganup ulaonta be. Amen. Horas. Tangiang pangondianon. Martangiang ma hita. Tuhan, apala di ujung ni taon 2025 on, ro do hami sude, parhalado dohot ruas ni HKBP Kebayoran Baru on, mamuji pasangaphon Ho, huhut pasahathon hamauliateon ni rohanami, di panogunoguon dohot pangaramotionMu di ngolunami saluhutna, manipat ni sataon 2025 on. Dilehon Ho do godang pasupasu, jala dipatupa Ho nasa na ringkot. Molo tung adong pe deba sian hami na marsahit, marungkil manang marsitaonon, pamalum jala pargogoi nasida Tuhan. Asa di taon 2026 on, sude hami pasahathon dirinami tu Ho, di bagasan pos ni roha dohot haporseaon na togu. Tuhan, di na manomunomu taon 2026 on, disangkapi uluan ni huriaM HKBP do, patupahon pangajarion tu ganup keluarga, asa sude anggota keluarga di ganup huria marhaposan na togu tu Debata Jahowa, Tuhan Jesus dohot Tondi Porbadia. Antong lehon ma bisuk dohot gogo di ephorusnami, sekjen, kepala-kepala departemen, dohot sude parhobas na gok tingki di kantor pusat, tu sude praesesnami dohot parhobas di sude distrik, sude resort, sahat tu huria marsadasada. Laos songon i lehon ma bisuk dohot haradeon ni angka sintuanami dohot angka pengurus ni punguan kategorial di ganup-ganup huria, asa boi nasida marsada roha jala masiurupan patulushon sangkap na uli i. Songon i ma hutangiangkon hami angka ulaon hatopan na dipatupa huriam di tingkat pusat dohot tingkat distrik. Sentralisasi keuangan HKBP ndang apala singkop dope, pasingkop ma Tuhan di taon 2026 on. Disangkapi rohanami do merayakan 165 taon HKBP di bulan Oktober taon 2026 on. Patulus ma Tuhan. Songon i ma dohot angka pelayanan marturia dohot diakonia, pelayanan pendidikan dohot rumah sakit, parrohai parbisuhi ma angka na manghobasi ulaon i, jala patuk ma angka na porlu patulushon ulaon i. Secara khusus Tuhan, hutangiangkon hami ma rencananami patupahon jubileum 75 taon HKBP Kebayoran Baru on. Pargogoi ma panitia, jala buhai ma haradeon ni sude ruas manumpahi ulaon i. Nunga dipajojor panditanami pangulaonnami manimpat di taon 2025 on. Pasupasuhon ma i Tuhan, baen sangap di goarmu. Gandai jala pasingkop ma pangulaonnami di taon 2026 na naeng ro, asa lam tu dengganna. Hutangiangkon hami ma, asa mian ma Tondi Porbadia di ganup keluarga, manogunogu sude anggota keluarga i mangulahon lomo ni roham. Nang di taon 2026 on, pasupasu ma ganup keluarga dohot ulaonnasida be. Parbisuhi ma ama dohot ina manogunogu ianakhonna, asa gabe jolma na hasea di jolom nang di bangsonami. Pasupasu ma angka dakdanak asa simbur magodang, jala pasupasu ma angka na parsingkola patulushon singkolana. Patudu ma nang parkarejoan na patut ulaonnasida. Na malungun di parsaripeon, patudu ma sirongkapnasida. Jala na masihol di anakhon, Ho ma Tuhan na mamasumasuhon. Sude rade do i di jolom, jala lehon ma i di hami ganup, lehet di tingkina be. Angka donannami naung leleng di bagasan parsahiton, lehon ma Tuhan hamalumon. Songon i ma nang na marungkil. Patudu ma Tuhan dalan jala pargogoi ma nasida pasidingkon hasusaan i. Hutangiangkon hami ma angka dongannami na manaon hasusaan ala ni bencana alam di Aceh, Sumatera Utara, termasuk di Tapanuli, di Sumatera Barat dohot daerah na asing i. Godang korban manusia. Ho ma Tuhan na mangalehon pangapulion tu keluarga na ditinggalhon. Godang na agoan bagas, suansuanan, pinahan dohot sinamot na arga. Gabe tinggal di tenda-tenda nasida di pangungsian jala hurang sipanganon. Tuhan, pargogoi jala pasaban ma rohanasida paimahon pangurupion na pinatupa ni pamarenta dohot angka masyarakat. Lehon ma di masyarakatnami roha na masiurupan di bagasan holong. Lehon ma roha biar tu pamarentanami dohot tu sude petugas, asa burju diulahon mangurupi na marsitaonon i. Tondim ma na mangula di rohanami be, asa rade pasahathon dirinami jala mangharhaposan tu Ho Tuhan, Tuhan parasi roha na sumurung. Hutangiangkon hami ma pamarentanami, sian presiden, wakil presiden, dohot kabinet, pamarenta daerah di propinsi, kabupaten, kota, sahat tu kecamatan dohot tu kelurahan, DPR, DPD dohot DPRD, penegak hukum dohot petugas keamanan, asa na mabiar nasida tu Jahowa, asa diulahon ulaonna dohot sintong, asa dao ma nang panggunturi, gabe boi hami rakyat on mangula di bagasan dame so ada biar. Boi sude rakyat ni Indonesia on pajokjokkon bagas partangiangan, jala patupahon partangiangan. Tangiangkononnami ma hatam na naeng patolhason ni naposom. Panditanami, Pandita Ronald Manalu. Parbisuhi ma panditanami patolhashon hasintongan ni hatami. Tondim Tondi Porbadia ma na manorangi roha dohot pingkirannami, asa polin huantusi hami jala huulahon hami. Asa hatam na mambohali hami laho mambongoti taon 2026 on. Hupagomgomhon hami ma dirinami tu Ho, asa rap dohot Ho ma hami mandalani taon 2026 on. Hupuji hupasangap hami ma Ho. Di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, hupasahat hami tangiang elekeleknami. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 216, huhut pasahat pelean 1A, 1B dohot 2. Marsada. Marende hita sian Buku Ende nomor 216, huhut tapasahat pelean 1A, 1B dohot 2. Tangkar dolok taporbatu, ndang na gargar asi ni roha Asi ni rohangku do. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangarajai ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Tatangihon ma hata ni Debata di parpunguan bodari ujung taon di tingki on, na dienet sian 2 Tesalonika 3 ayat 16 sahat tu ayat 18. 2 Tesalonika 3 ayat 16 sahat tu ayat 18. Songon on ma didok disi. Alai manongtong jala mangimpas ma damena dilehon Tuhan sipardame i tu hamuna. Didongani Tuhan i ma hamu sudena. On ma tabingku sian ahu si Paulus, na sinurat ni tanganku. Songon i do somal tanda tanganku di nasa surathu. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus ma hamu sudena. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, amanami, inanami, hita na pungu nuaeng di bagas joro on, hira surat pangujungi ma turpuk jamita on. Molo di hata Indonesia dibaen salam penutup. Jala na mambaen manang na gabe sada catatan penting di salam penutup na pinasahat ni apostel Paulus di turpuk on, i ma ondolan ni dame na sian Debata, ayat 16. Ai didok disi, alai manongtong jala mangimpas ma damena dilehon Tuhan sipardame i tu hamuna. Molo di hata Indonesia didok, dan Ia Tuhan damai sejahtera, kiranya mengaruniakan damai sejahtera-Nya terus-menerus dalam segala hal kepada kamu. Amang inang, di balik ni hata i adong na buni. Aha do silangkona umbaen songon i joujou pangidoan dohot tangiang na pinasahat ni apostel Paulus tu huria Tesalonika i? Aha do na masa di tongatonga ni huria i umbaen na pengkon songon i ondolanna ingkon tangkas? Sarupa dohot misalna natuatua natoras, molo adong na masa persoalan di anakkonna, pasti do adong penekanan manang ondolan ni poda. Songon na pinasahat ni ayat 16 i. Asa anggiat dame na sumurung i ma mangarajai roha ni keluarga i asa dame. Nah. Sampe songon i bagasna na pinasahat ni apostel Paulus. Tabereng ma saotik amang inang di konteks historisna, ala ditongoshon surat on taon kurang lobi 50, 51 Maret, Masehi, jala surat i Tesalonika, tu huria Tesalonika dipasahat, jala na marharoroan sian halak Junani dohot Jahudi. Na dua on ma na mendominasi ruas. Tontu dari segi budaya marasing do konsep berpikir nasida. Berbeda budayana. Alai nang pe berbeda, jala didok na baru dope nasida halak Kristen. Molo nga taantusi molo na baru masuk Kristen, tontu mura do i dipengaruhi, dielaela angka poda na masa di tongatonga ni ngoluna. Bahkan molo didok pe huria i magodang, bertumbuh dengan baik. Jala mangkirim di haroro ni Tuhanta Jesus na paduahali, parusia. Alai ala tadok nangkin huria yang baru, tontu pemahaman nasida taringot tu parusia i pe mura do mungkin. I do umbahen di bindu 2, di 2 Tesalonika 2, secara khusus do diajarhon apostel Paulus disi taringot tu haroro ni Tuhanta na paduahalihon i tu huria i. Asa unang sala mangantusi nasida taringot tu parusia. Jala prediksi ni apostel Paulus pas. Ala boha? Ternyata angka amang inang, deba sian huria i salah memahami taringot tu parusia haroro ni Tuhanta Jesus Kristus. Ala salah memahami, ujungna godang ma angka ruas ni huria i na terpengaruh do ajaran palsu dohot kebiasaan masyarakat setempat. Gabe sumurut ma nasida mangula ulaon. Ala mandok na ro ma Tuhanta i, marujung ma sude portibi on, ndang pola ringkot be mangula ulaon. Alai mangihut tusi gabe so tertib ngoluna. Mamboan angka persoalan na baru di tonga-tonga ni parsaoran ni huria i. Bahkan didok pola do sampe mengganggu nasida di kenyamanan, hadameon di tonga-tonga ni na marhuria. Mereka memakai alasan rohani untuk menutupi kemalasan dan tidak bertanggung jawab, tidak mau bekerja. Gabe godang ma na gabe sumurut. Alana ruas na baru dope. Hape tar adong pemahaman pengaruh songon i gabe so olo be nasida mangula ulaon. Gabe beban justru di tonga-tonga ni parsaoran di huria i. Dipaingot apostel Paulus do i jala 2 Tesalonika 3 ma, tolu on, i ma na gabe poda nasehat ni apostel Paulus tu huria Tesalonika, tu huria naung berkembang dengan baik, alai ala ni pengaruh ni poda na sala taringot tu parusia, gabe sursar huria i, ala torop sian ruas ni huria i na sumurut sian angka parsaoran, sumurut sian na mangula ulaon, ala mangkilala nga jonok Tuhanta. Dipauli apostel Paulus do pemahaman i. Alani di 2 Tesalonika 3 on amang inang, dipasahat apostel Paulus do songon dia halak na maimaima haroro ni Tuhanta i. Halak na maimaima Tuhanta i di bagasan opat fokus na ingkon penting siulahononta. Termasuk ma on relevan nang tu hita, ala naeng tasalpuhon ma taon 2025 on, masuk ma hita tu taon 2026. Dalam konteks teologi di tonga ni hakristenonta, na maimaima ma hita nuaeng di haroro ni Tuhanta i, alai ndang taboto sehari-hari harorona, alai adong opat fokus na pinasahat ni apostel Paulus secara khusus di 2 Tesalonika 3, ala ndang tarsirang ayat 1 sahat tu ayat 18 i. Ayat 1 sahat tu ayat 15, i ma na mangalusi ayat 16, na gabe turpuk jamita di parpunguan bodari ujung taon di borngin on amang inang. Na opat fokus na ingkon sipatupaonta laho maimaima haroro ni Tuhanta i. Na parjolo i ma mangkaringkothon tangiang di tonga-tonga ni ngolunta. Na paduahon, ringkot ni disiplin iman yang konsisten. Manang aha pe na masa ingkon konsisten do hita di haporseaonta i. Na patoluhon, mansai ringkot ingkon na mangula ulaon do hita. Kerja keras songon ngolu ni halak na porsea. Nah, jala na paopathon, mangolu di bagasan dame na sumurung na sian Tuhanta i. Opat hal i ma na diigil, dipangido apostel Paulus tu huria Tesalonika nang tu hita di partingkian nuaeng on. Di angka partingkian na terus berubah, kemajuan na terus terjadi, lompatan-lompatan kehidupan yang terjadi di portibi on na so boi taprediksi. Alai opat hal on na pinasahat ni apostel Paulus di hita di ujung taon 2025 on, dohot paborhathon hita, memotivasi hita amang inang laho mamongoti taon 2026 na so pola lelengna i be. Tabereng ma sada-sada na opat hal i. Na parjolo, ringkot ni na martangiang. Didok di ayat 1, 2 i, tangiangkon hamu ma hami ale angka dongan. Dipangido apostel Paulus, ibana sandiri pe porlu ditangiangkon. Berdoalah untuk kami. Nah, tutu hata on naeng patuduhon tu hita sada hatigoran, angka amang inang. Nah, bahwa tidak ada pelayanan, tidak ada hamba Tuhan, tidak ada orang percaya yang cukup kuat tanpa doa. Jadi semua pelayanan kita, semua aktivitas kita, semua kehidupan kita, harusnya kita tahu itu harus ditopang oleh doa. Karena tidak ada kehidupan yang mudah. Jala ndang taantusi na masa di tonga-tonga ni ngolunta, di pardalanan ni ngolunta di portibi on. Alani do ringkot tian tangiang gabe sada dalan di hita laho mangido gogo, mangido bisuk, parbinotoan, mangido benget ni roha, hatauon sian Tuhanta i, asa anggiat boi hita laho mandalani ari-ari ni ngolunta. Atau sebesar apa pun karunia yang kita miliki, sepintar apa pun kita menata kehidupan kita, membuat strategi kehidupan kita, strategi pelayanan gereja kita, seluas apa pun pengalaman kita, amang inang, dalam kehidupan on. Nah. Alai ndang marlapatan i sude molo so ditopang oleh doa. Kehidupan doa menjadi sangat penting bagi kita. Ndang dipangido apostel Paulus asa anggiat neang manang asa bebas ibana sian masalah, umbahen na dipangido sian, ditangiangkon ibana. Alai na pinangidona ditangiangkon ibana asa lam margogo ibana pasahathon hata ni Debata di tonga-tonga ni ngoluna. Jadi doa yang kita miliki itu, amang inang, doa yang kita sampaikan kepada Tuhan tidak berpusat kepada diri sendiri, tetapi pusatnya adalah pekerjaan dan kemuliaan Allah. I do na pinasahatna tu hita. Ala dipangke, dipatau Tuhanta hita gabe parhiteanna laho mamaritahon goarna na badia i di tonga-tonga ni ngolunta. Jala dipangido apostel Paulus asa ditangiangkon ibana. Songon apostel laos i do tong na pinangido ni turpuk on tu hita. Hami parhalado ni hurianta, marhobas di hurianta HKBP Resort Kebayoran, secara khusus HKBP Kebayoran Baru on. Ingkon tong do tangiangkononmuna hami angka parhalado on, asa margogo hami laho mangula ulaon. Songon i sabalikna tong hami manangiangkon ruas ni huria i, angka parhalado na so partohonan, na aktif di sude angka pelayanan di gereja, asa marmulia goar ni Tuhanta marhite-hite hita. Ndang asa marmulia goarta marhite-hite angka panghobasionta i, daong. Tapi semua aktivitas keikutsertaan kita dalam pelayanan kerajaan Tuhan ini, tujuannya, pusatnya adalah supaya Tuhan semakin dimuliakan. Jala tangiang i do gogo, gabe benteng perlindungan di hita. Asa unang tertarik hita tu ela-ela ni portibi on, gabe jumpang, nah, angka ginjang ni roha dohot angka na asing. I do umbahen didok apostel Paulus di Efesus 6 ayat 12, ai ndada marungkil hita mangalo mudar dohot sibuk, angka harajaon do, angka parhuaso, angka sigomgom hasiangan haholomon on, angka tondi hajahaton na di ginjang i, na so lomo rohana dame mian di tonga-tonga ni parsaoran ni huria ni Tuhanta. Alani do amang inang, taboto ma tangiang songon naung tahaporseai jala naung taulahon. Tangiang i do sada dalan laho pasaorhon hita tu huaso ni Tuhan i. Tangiang i do dalanta laho pajumpang dohot hamuliaon ni Tuhanta i. Tanpa doa, kita hanya akan mengandalkan kekuatan kita sendiri. Tapi dengan doa, kita menjadi fokus mengandalkan kuasa Tuhan, memampukan kita untuk melaksanakan semua pekerjaan kita. Di Sakaria 4 ayat 6 didok, ndada marhite-hite parangan, jala ndada marhite-hite gogo sian dirinta, ingkon marhite sian tondingku, ninna Tuhan Jahowa. Ingkon marhite sian tondingku do saut, ninna Jahowa Zebaot. Bukan dengan keperkasaan dan bukan dengan kekuatan kita, tapi melainkan dengan Roh Tuhanlah kita dimampukan melakukan segala kegiatan kita. Tangiang, na paduahon amang inang, menjadi perlindungan rohani kita. Doa yang bisa menjaga hati kita supaya tetap baik, tenang. Menjaga pikiran kita, menjaga langkah hidup kita, supaya semua yang boleh kita pikirkan, kita lakukan sesuai dengan kehendak Tuhan. Godang do na naeng na mambaen hita holsoan. Godang. Alai marhite tangiang, setidaknya itu memberi kita satu pemahaman bahwa kehidupan ini bukan soal kekhawatiran, tapi soal pemeliharaan Tuhan, keyakinan kita di bagasan pangaramotion ni Tuhanta. Apostel Paulus mandok di Pilippi 4 ayat 6, unang holsohon hamu agia aha, alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Semua kita memiliki rasa kekhawatiran, semua kita memiliki perjuangan hidup yang harus kita perjuangkan. Sude do hita nampuna i. Alai didok Tuhanta nangkin, unang tading di holso-holso i hita. Unang tading di angka pingkiran i hita. Alai sandok didok tapabotohon. Tapabotohon tu Debata nasa pangidoanta marhite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Karena ada itu doa membuka jalan bagi pekerjaan kuasa Tuhan. Dia martangiang hita, mardalan ma ulaon ni huria. Di sude ulaon ni hurianta nangkin molo tajaha amang inang di barita jujur taon, di sampe 167 halaman barita pangulaon ni hurianta sataon on, ndang ala ni gogonta i, ndang ala ni haboionta, atik pe sude do terlibat disi. Na tolu dewan dohot sude angka seksi na adong di bagasanna, na parhalado, na sude do rap bergerak maju di bagasan sada ni roha. Alai sude boi tapatupa i, ndang ala ni hagogonta, ndang ala ni hamalonta. Ndang hita na malo disi, ndang hita na lobi disi, alai sudena i ala ni asi dohot holong ni roha ni Debata do i na mangungkap dalan di hita laho mangula ulaon ni Debata. Alani i marlas ni roha ma hita angka amang inang, na boi hita aktif marhobas di bagas joro ni Tuhanta. Ai ndang sude dilehon kesempatan i tu sude ruas ni huria. Alai deba sian ruas ni huria i dijou, i ma hamalimon na raja i, jemaat yang misioner. Nah, sesuai dengan 2 Petrus 9 ayat 7 i. Dilehon tu hita, ipaborhat hita, asa gabe ulaula ni Tuhanta. Jadi molo di Ulaon ni Apostel 4 ayat 31 didok, jadi dung martangiang nasida, humuntal ma inganan parpunguan nasida jala gok Tondi Porbadia ma nasida saluhutna. Gabe marhiras ni roha ma nasida mangkatahon hata ni Debata. Jadi hagogoon ni Tondi do angka amang inang patauhon hita mangkatahon hata ni Debata. Ndang mura mangkatahon hata ni Debata. Alai ala ni Tondi Porbadia na mangula di bagasan rohanta, Tondi i do mangajari hita pasahathon hata i sian simangkudapta, gabe hata na pangoluhon, hata na mamboan pasupasu, las ni roha di tongatonga ni parsaoran ni huria ni Tuhanta. Alani i do angka amang inang, nah, di tongatonga ni angka pardalanan ni ngolunta i, ya, mungkin doa bisa menjadi opsi terakhir di hita. Alai sipata olo do jumolo pingkiran dohot kemampuanta tapangasahon. Alai turpuk on manjou hita asa mulak tu hata ni Tuhanta i, paboa marhitehite na jonok tu hata ni Tuhanta i do hita boi mangungkap dalan di hita laho manjalo gogo, bisuk, laho mangulahon angka ulaonta. Di Psalmen 145 ayat 18 didok, donok do Jahowa di sude angka na manjou Ibana, tongon tahe di sude angka na manjou Ibana di bagasan hasintongan. I ma na parjolo amang inang, tangiang menjadi dalan na parjolo siulahononta, mangaramoti dirinta, mangaramoti parsaoranta, dohot sude angka siulaonta tu angka tingki na naeng ro. Na paduahon, diigil do sian hita asa anggiat konsisten, satia di bagasan haporseaon naung tapeop i. Molo di hata Batak memang didok disi, didok na so maradat di parange. Molo di hata Indonesia diterjemahon, tidak melakukan pekerjaan. Nah, inilah yang tidak disiplin iman, yang tidak konsisten. Nah, tidak melakukan pekerjaanna. Menunjuk pada hidup yang menyimpang dari pola iman yang benar. Hidup tanpa aturan rohani. I do maksudna disi. Nah, memang molo di hata Batak pe didok, molo tu hita, ndang maradat tu inna. Beh, tersinggung do iba. Hansit do roha molo didok dongan, ala songon do adatmu inna kan. Ala menjadi sebuah ukuran taringot tu karakter. Nah, na so maradat di parange, i do nangkin na didok ni apostel Paulus i, deba sian nasida. Ala pemahaman na sala taringot tu parousia i, gabe so diula be ulaonna. Diterjemahon di hata Batak i nangkin, so maradat di parange, angka ulaon na so denggan ma dipatupa nasida. Hidup tanpa aturan rohani, tanpa tanggung jawab. Nah, di tonga-tonga ni ngoluna. Nah, alani i do didok apostel Paulus, disiplin iman bukan soal kekakuan rohani, bukan. Tapi kesetiaan menjalani iman secara konsisten. Dipatudos, dipasahat apostel Paulus do nang dirina dohot angka donganna tiruan taringot tu disiplin iman i. Mangula, bertanggung jawab laho manghobasi di huria ni Tuhan. Bahkan di 1 Korintus 9:27 didok ibana, hupukpuhi do dagingku, jala hupatunduk, asa unang angka na asing hujamitai, hape ahu gabe bolong. Di Indonesia, aku melatih tubuhku dan menguasainya. Jala di Poda 12 ayat 1, manang ise na holong roha di pangajaran, holong ma rohana di parbinotoan. Alai anggo halak na manghagigihon pinsang-pinsang, didok na dodongon do i ninna. I do didok di Poda 12 ayat 1. Siapa mencintai didikan, mencintai pengetahuan. Na patoluhon, amang inang, diarahon apostel Paulus ma muse na maimaima haroro ni Tuhanta i, ndang gabe pasif, alai ingkon mangula ulaon. Pentingnya kerja keras. Prinsipna didok nangkin, na so ra mangula unang ma ibana mangan. Di ayat 10 sahat 12. Dipasahat apostel Paulus on asa anggiat adong do dalan laho mangaramoti parsaoran ni angka halak na porsea i di tonga-tonga ni ngolu siganup ari nang di tonga-tonga ni parsaoran ni huria i, asa unang gabe sumurut sian ringgas ni roha. Alai asa teratur marhite na mangeahi tohapna be, marhite angka ulaonna di tonga-tonga ni ngoluna. Haporseaon ni halak Kristen ndang hea mangajarhon ngolu na pasif, alai ngolu na torus ingkon berjuang, bekerja, marsaor laho patupa nasa ulaon na denggan di tonga-tonga ni ngoluna. Alani i do ngolu na mula ulaon i, atau kerja keras, bukan sekedar soal mencari nafkah, amang inang. Alai didok na parjolo, gabe sada gombaran ni las ni roha ni haporseaon do i di tonga-tonga ni ngolunta. Halak na botul-botul porsea tu adopan ni Tuhanta i mangaradoti ngoluna laho mangula ulaonna siganup ari, songon dalan laho pasangaphon Debata. I do na pinatudos ni si Jakobus tong, Jakobus 2 ayat 17 didok, haporseaon i pe songon i do, anggo so adong pangulaonna naung mate do hadirionna. Jadi pemahaman ni apostel Paulus hombar tu turpuk on, ngolu ni halak na porsea songon tanda ni halak na mangolu ingkon na mula ulaon do. Asa sian ulaonna i do ibana ingkon mangolu, sian ulaonna i do ibana ingkon asa mangan. Ibana didok na so ra mangula unang ma ibana mangan. Jala marhite-hite i do didok apostel Paulus muse, ngolu na mula ulaon i gabe i do sada dalan laho mangaramoti haiason, hadengganon, kesehatan ni parsaoran komunitas di tonga-tonga ni ngolu. Molo mula ulaon sude angka na porsea i, gabe mago do sian bagasanna angka iri hati, gosip, dohot angka na asing. Ala sude fokus laho mangula ulaon. Jakobus 3 ayat 16, ai ia disi pangirubuon dohot hatongkaron, disi ma hagaoron dohot sandok ulaon hajahaton. Alani do angka amang inang, didok apostel Paulus menegaskan bahwa prinsip kerjanya, kerja bukan kutuk, melainkan sebuah panggilan Allah sejak dunia ini diciptakan. I do na pinasahatna tu si Adam, asa diramoti portibi on, dipelihara, diusahakan supaya baik, menjadi ladang hidup bagi kita untuk membangun hidup kita. Jadi bekerja adalah panggilan Allah. Tuhan dimuliakan bukan hanya di gereja, bukan dalam ibadah, tapi juga di meja kerja kita, di ladang kita, di kantor kita, dan di rumah kita. Ai marhite-hite sian i do gabe lam jumpang di bagasan ngolunta, bahwa ulaonta i ndada holan tu dirinta, alai ulaon i tapatupa ala ni Tuhanta i. Kolosse 3 ayat 23, sian rohamuna ma ula hamu nasa siulaonmu, songon na tu Tuhan i, ndada tu jolma. I ma prinsip kerja di hita angka amang inang. Ndang holan tu dirinta, atik pe parbue ni na taula i, parbuena di ngolunta do, alai ndang holan di hita, alai do nang tu Tuhanta, nang tu angka donganta pe. Na paopathon, i ma mangolu di bagasan dame na sumurung, songon joujou ni apostel Paulus di bagasan turpukta on. Alai manongtong jala mangimpas ma damena dilehon Tuhan sipardame i tu hamu. Jala i ma nuaeng na gabe pasupasu sitioponta angka amang inang, gogo sijaloonta sian Tuhan i, laho paborhathon hita manalpuhon taon 2025 on, laho mamongoti taon 2026. Pondasi ni sude nangkin i ma tangiang, nah, konsistensi ni haporseaonta i, kerja keras, pondasina i ma dame na sumurung na sian Tuhanta. Dame na sumurung na nidokna disi ndang holan perasaan tenang, bebas sian masalah. Alai dame na sumurung na nidokna disi i ma syalom, keadaan utuh, lengkap, selaras dengan Allah. Allah, damai sejahtera Allah tidak tergantung pada situasi, tetapi pada hadirat Tuhan yang menyertai umat-Nya. Kehidupan kita tidak tergantung kepada situasi yang terjadi, tapi kehidupan kita ada tergantung dalam syalom yang telah dinyatakan Allah dalam kehidupan kita. Ibana didok nangkin, alai mangimpas ma damena dilehon dalam segala hal. Bukan hanya dalam ibadah kita, amang inang, alai di sude angka pargulmiton ni ngolunta. Jala manongtong di setiap waktu. Bukan hanya saat hidup kita baik-baik, bukan saat kita sehat, bukan saat usaha kita berjalan dengan baik, tapi dalam keadaan sulit, dalam keadaan sakit, syalom Allah itu juga bekerja. Ibana didok nangkin, mangimpas ma damena dilehon. Artinya, amang inang, damai sejahtera Allah bukan hasil dari hidup yang mudah, melainkan buah dari hidup yang taat kepada Tuhan. Alani do didok apostel Paulus, dame na sumurung i, i do mangaramoti roha, pingkiran, holso ni roha dohot biar ni rohanta. Molo nga suan syalom, dame na sian Tuhanta i. Di Pilippi 4 ayat 7 didok, jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangarajai, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus i. Dame na sumurung i, i do na mangalehon sonang ni roha di hita di tongatonga ni angka persoalan na mungkin ndang sidung dope nuaeng di taon 2025 on. Dame na sumurung na sian Tuhanta i, i ma mangalehon gogo di hita laho mangadopi angka pergumulan ni ngolu na so marhaujungan dope di taon 2025 on, ingkon taripar i tu taon 2026 na ro on. Jala dame na sumurung na pinasahat ni Debata di hita, i do na gabe sada bukti paandarhon tu hita di ganup tingki do ro Tuhanta Jesus Kristus mian di bagasan ngolunta, laho mangalehon pos ni roha di hita, angka amang inang. Ndang hea ditadingkon hita. Di sude angka pargulmiton ni ngolunta i, disi do Tuhanta i hadir rap dohot hita. Johannes 14 ayat 27 didok, Dame do hutinggalhon di hamu, dame na di ahu, i do hulehon di hamu. Ndang songon pangaleon ni portibi on pangaleonku. Unang ma bonsa, jala unang ma mabiar rohamuna. Hata ni Tuhanta i ma, amang inang, sitioponta. Asa unang mabiar hita tutu, unang bonsa rohanta. Atik pe memang nangkin hudok, ndang adong hita na so kuatir taringot tu dalan ni ngolunta tu jolo. Alai untuk melangkah pasti di tahun 2026, tahun parasirohaon na pinarade ni Debata tu hita, dipaboa hata ni Tuhanta do hita, dame do ditinggalhon di hita. I do dilehon tu hita. Jala ndang songon pangalehonon ni portibi on dame i. Alai gogo na pinasahat ni Debata do hita i, asa anggiat dame na nilehonna i, i ma gabe gogo, las ni roha di hita laho mangaramoti dirinta sian ragam ni angka holso ni roha. Alai pasahathon hibul dirinta tu adopan ni Debata, songon na pinasahat ni parpsalmen 37 ayat 5 i, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Antong amang inang, di hata na parpudi pasahaton tu pinasahat ni apostel Paulus di Kolosse 3 ayat 15 i ma di hita. Jala dame ni Kristus i ma mangarajai rohanta. Mangarajai di bagasan rohamu, ai tusi do hamu dijou di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate ma hamu. Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan. Nunga diloas Ho hami marsaor di bagas joroM on di parpunguan bodari ujung taon 2025 on. Jala ndang pola piga leleng nari, taripar ma hami Tuhan tu taon 2026, na huhaporseai hami gabe taon na gok asi ni roha sian Ho. Pasupasu ma hataMi ale Tuhan, asa anggiat tung margogo hami mangkangoluhon hataMi. Jala margogo hami laho mamparbuehon parbuena marhitehite haporseaon, marhitehite pos ni roha, dohot marhitehite sude angka pargulmiton ni ngolunami. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, sai gohi ma nang las ni rohanami lumobi angka amanami inanami, ruas ni huriaM, na marsaor hami di bagas joroM on. Sai pasingkop Tuhan angka pasupasuMi di tonga ni ngoluna, di sude angka pergumulan ni ngolu na sahat ro di nuaeng, na mungkin dope diperjuangkon nasida. Songon i nang angka harapan, cita-cita, siahaan nasida laho paujungkon taon on mangohoti taon 2026. Asi ma rohaM ale Tuhan, tung Ho ma na patulushon i hombar tu lomo ni rohaM, asa manjadi las ni roha di hami saluhutna. Pargogoi ma angka amanami inanami na so boi ro rap marsaor hami nuaeng di bagas joroM on, ala ni angka parsahiton. Pos rohanami Tuhan, benget ni roha, sai ma palumehon di tongatonga ni ngolunasida. Asa molo tung gumanjang dalanan nasida proses pemulihan kesehatanna, tongtong benget satia nasida laho marsigantong tu adopanMu na badia i. Tong mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, dung simpul parsaorannami di bagas joroM on, na mulak hami tumopot bagasnami ganup marsadasada, joloani ma hami Tuhan di langkanami, asa sahat hami tu tonga ni bagasnami be, di bagasan hahipason las ni roha. Pinuji pinasangap ma goarMu na badia i, ale Tuhan Debata Amanami, holan di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita jala tapasahat ma peleanta tu jolo. Aha pe masa di ngolum on, Tuhan manjaga ho. Holong na do na mandihon ho, Tuhan manjaga ho. Tuhan manjaga ho, las pe roham. Mangalehon do ngolumi, Tuhan manjaga ho. Sai ditangihon tangiangmi, Tuhan manjaga ho. Tuhan manjaga ho, las pe roham, marsak pe ho, sai diramoti ho, Tuhan manjaga ho. Molo borat siporsananmi, Tuhan manjaga ho. Tung pe golap parnidaanmi, Tuhan manjaga ho. Tuhan manjaga ho, las pe roham, marsak pe ho, sai diramoti ho, Tuhan manjaga ho. Aha pe masa di ngolum on, Tuhan manjaga ho. Holong na dohot pangondihon ho, Tuhan manjaga ho. Tuhan manjaga ho, las pe roham, marsak pe ho, sai diramoti ho, Tuhan manjaga ho. Kita bangkit berdiri. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di pamatangku, hosa do Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Dipadompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Amen.